Hello guys, jotono no phung kaham. Phungni mui ma songjak kho, potol bajar mungsa khainai, khe buphang mikhumuk babu bolongo manwi phaimani kwlwi kwlwi, khe mono mungsa pengnai. Yango watwi wamani mar wng tongo. Pura haino tin kwrak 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 kes kes wngwi. Go tabuk khe ang tiyar khlai paikha mikhumu. Go twi kisa rwnai bisi riya, bahan bo kom ba. Hwnkhe tabuk mono ang twi ek logi no twi rok ri pengo ta. Hwnkhe tabuk mono kholop rwnai ang. Khe kholop paikha hwnkhe thapa boksai rwnai ta bono. Andra gundra tong. Kholobwi rwkha churuk sake. Tabuk mono khe ang thapa o ri sinai ta. Muya chakhwi song paikha mungsa. Watwi jora khe muya chakhwi thogo. Water bo hele paikha tabuk bono sernai. Hwnkhe kopengmani munya kho. Munkha hinkhe potol sernai ta kariwi. Ko potol serwi tongo. Yata khe paikha ta, komon baikha. Jotono hambai.